Nyob zoo, hnub no kwv tij Hmoob sawv daws muab ntses los. Thaum tab mas peb ua haib tiag tiag tiam sis ntshai tsam maiv poob dej tsis nqa maiv mus los kav. Ntses hov no. Coj nej mus saib ntses no na. Tso zoo saib. Tab tshuav yawm zoo, peb tsuas tias yog. Yog mas yuav tsuas ncu qhov kawg tias seb puas sib faib xwb ho tshuav qhov kawg. Tus loj tshaj no peb muab mas tus no lawv tias yog phub no na tus na. Tsis tau loj npaum kuv tus hab. Muab kuv cov thiab saib. Yuav nthuav kuv cov thiab saib. Nthuav saib huab. Kuv tus na, tus no ntag na. Tus loj mas tus no ntag mas hnub no na. Tus no mas tias ntses daj tav no. Tus no mas xyov nej lwm cov Hmoob hu cas tab peb lawv hu tias ntses qau phub no a. Cov no cov leev. Tau ib tug khoj khaum me me thiab. Tus no mas tau ntau dua na, cov loj loj na. Kuv mas tau ib tug xwb, tau tus no xwb. Tus no xwb. Koj cov saib. Ob peb tus loj kawg nkaus na. Npaj saib na, npaj saib na, loj tshaj plaws na. No ntag, ntxeev kiag qab plab. Loj tiag tiag. Li no. Tseem tshuav cov los tsis tau txog, peb cov los ua ntej ntag, peb cov heev ntag na. Cov no lawv hu hais tias ntsuag txhiav thiab.